Hello guys, j'espère que vous allez bien. Donc c'est bon, c'est l'heure de mon retour malheureusement. Bonne chose à une fin. Donc اليوم c'est la veille de mon vol et غادي نمشي باش نبدا البي سي ار. عندكم معايا. So guys, je suis pas, je fais le PCR, je suis allée travailler, etc. Donc d'abord je suis venue, je vais manger avec maman et après comme. So guys, on est en fin d'après-midi et juste pour dire au revoir à mes grands-parents paternels. Et voilà, donc ça approche. Je suis triste, mais alhamdoulilah, c'est ça la vie. Il y a toujours une fin pour les bonnes choses. Alhamdoulilah, au moins je peux venir voir tout le monde. Oui. So guys, on se retrouve à l'aéroport. Moi, il m'a fait pour voir les adieux et tout ça parce que c'est triste. Et maintenant, il n'y a pas de tristesse. Ils sont un peu positifs, c'est bon. Oui, alhamdoulilah. J'ai chez mes parents quand même, j'ai chez ma famille. شي ميزاني واخا ما شفتهمش كاملين مي بون ما كنتش الوقت وما كان زعما انا صغير ما تكونوش زعما المهم ما كنفهمش باش كنكون انا مسالين كيكونوا ما مسالينش و فيس فيرسا اي بي الوقت ما كاينش بزاف. المهم نحاول زعما ما نديروش دراما بزاف قلنا زعما بور لو بيان اي تو سا فوالا. دونك انا جات مون افيون دابا نقول لك بس كلشي مزيان في الديوانه في الانريجسترمون اكسيتيرا. اي في لي غيجي جديد لو كندا جو كونساي انكم تكونوا دايرين لانسكريبسيون لي كور باسكو فريمون كيسولوا عليها في لا كومباني ميم با مازال ما وصلناش حتى لهي. Yo, finally à Montréal. Et donc, d'abord, je mes bagages, je vais la valise, vraiment, si je peux maintenant. Donc d'abord, je vais rester à Montréal pour un petit moment. Et voilà, نحيدو الضيم شوية نمشيو ديريكت للدار قبل الباقي زعما الوقت على القراية. Et ça fait. المهم نخرج من l'aéroport وندويو. Ah oui, je vous ai pas dit une autre chose. Alors, quand je m'attends à Montréal, il faut absolument faire un autre test PCR. Donc, en fait, l'application arrive avant de dire. Je vais vous en parler une fois que nous glisse. Sur la bouche. Bonjour. Monsieur. C'est tout? Oui. Merci beaucoup. Ce que j'ai expliqué tout à l'heure. Alors, puisque je connais le Montréal, en général le Canada, c'est installer l'application de Arrive Can. Il est préférable d'installer قبل وتدخلوا كاع لي زانفورماسيون باش ما تسمحلوش في لا دوان. بحال درت انا فرانشمون الحمد لله تيسرات كنت دخلت كاع لي زانفورماسيون قبل كيسولوكم زعما سي فوز فاكسيني اون كاو طلع لو تيست بوزيتيف حيت كديروا ان تيست بي سي ار افون دو فينير ان تيست بي سي ار فاش كتوصلوا هنا. دايوغ راه وريتكم افون ماشي درتو واخا تكونوا فاكسيني الله يحفظ الله طلع بوزيتيف زعما كتكونوا ديجا دخلتوا لو بلان دو كارونتين اكسيتيرا. اي فوالا. والله تفكرت سان ميشيل باغي سا ميم شوز. هنا هلو. سو جايز الوغ ما ندويش معكم من لايغوبور باسكو جيت عيانه يلا جيب بري ما دوش اكسيتيرا. شوف صاحبتي هنا كوكو اي بي خرجنا. هنا كدير بيا الكيد جينا الفيو بور.
J'ai peur de Montréal. C'est trop cute. So guys, جلسنا بواحد لا تيراس. انا كتحشم باقا كتحشم لا كاميرا. On a pris des pizzas. هادشي ريحتهم زوينه. Bon appétit. With the view. وهادي بلاص ديزار. وش السعر؟ اوه ليه حنا ديما يفون صا عندكم كنتسناو في المترو طلعينا بزاف صبيت وانا مازال ما نعساش من 22 هادي. Salut guys, hi. Bon, c'est le deuxième jour ici à Montréal. Alors c'est pas fort. خرجت des trucs, خرجت للدار. Et d'abord خارجين غنمشيو au centre-ville, c'est ça? Oui. وغادي نمشيو لواحد البلاصة واحد ريستوران نجربوه. حنا غادي دابا لا ستاسيون دو مترو. Oh, voilà. Et on attend le métro. بوحدنا اليوم. البارح كانت الدنيا عامرة. هو جا. Donc voilà, on a mangé kharjin. Oh, bon guys, après on était China, j'ai un autre métro, j'ai le Mont-Royal. المهم هو فين كاين هادشي د لا ميوزيك اكسيتيرا زوين. اي بغينا نطلعو للفوق المون رويال الفوق باسكو اسكي باغي كاينه اون فيو اون تري بيل فيو. المهم في الاخر سخنا راكبين في اوبر حيت الطوبيس داز من حدانا موقفش. Good morning guys, c'est le troisième jour. Alors, اليوم خرجت بوحدي الصباح باسكو هنا يلا كور. دونك خرجت بوحدي ندور شويه تلي شويه ونرجع ونخرجوا انا وهناء. فوالا دونك غادي نمشي لامول. جو بونس il est à Laval. Donc je vais prendre le métro من الجهه الاخرى دابا. Et voilà, on est en forme. Et voilà, انا في طريق المترو. المترو ركبت لو بيس. انا دابا في لافال باش نمشي لواحد المول.
صداع والصد. دونك فوالا وصلت للمول فاينالي. Et voilà. Mais c'est climatisé. À ce qui paraît, c'est le plus grand mall, non? Alors voilà, je voulais essayer de poulet rouge qui est dans les huiles et c'est halal. Donc j'attends, je pense que je vais prendre des poutines poulet rouge. Et voilà, il y a poutine avec oignon, fromage, sauce barbecue et poulet. Guys, ouf, صحت. أنا دخلت قبيل الدار. بدلت حوايجي وغادي انه هنا ندير واحد لاكتيفيتي زوين زيب لاين. دونك فوالا عاوتاني غادي للميترو. المهم الميترو ولا كيعرفني كنركب فيه بزاف د المرات في النهار. Alors guys, là c'est le centre hospitalier de Montréal. Regardez comme c'est grand. Super grand. Ah ouais. هنا دونك هذاك هو الفيو بور راهو. بريف هاي اكتيفيتي غنديرو هادي. دوكو هادي زيب لاين وغنطلعو الفوق غنمشيو بحال هذاك. Wow, exactement بحالو. Oh my god, so stressful. Je pense pas نقدر نصور راسي. Bon guys, درنا لو تريك ما قدرناش نصورو باسكو فهمتو كل واحد كنا متابعين بحال هكا. المهم c'était bien la vérité. J'avais très peur في الاول mais bon. Et d'abord غاديين لمستر باف ناخدو واحد بحال دي بتي دونات بحال السفنجات صغيورين افيك اي فوالا. il fait trop chaud. Voilà. Ça donne envie. المهم صافي on a passé la commande. حنا كنتسناو هنا دي كوكو تلقى مع الكاميرا. شوفوا هنا بغات دير اون شين دوبي لونطون اي كتحشم اي بغيتكم تانكوراجيوها. فوالا هما لي تروك اللي خدينا صالير ترو بون. المهم كالوريز. Morning guys, on se retrouve le 4e jour. Alors هنا قرية encore. Il fait super chaud. المهم by the way j'ai fait la carte du métro parce que c'est pas possible à chaque fois نبقى نخلص métro 3,50 كل aller كل retour etc. Donc درت la carte du métro ديال la semaine. C'est à $28 وعاد شريت la carte $6. مي زعما la carte elle est rechargeable. زعما إلا المرة الجاية بغيت نعاود نغشارجيها بغيت نخلص كلي $28. سي تو. دونك انا خطوة. بون غايز تو دابا غادي نمشي لونغوي باش نشوفها حتى هي. دونك انا في الميترو دابا. فوالا انا وصلت. الوغ هنا فين كاينه لونيفرسيتي دو شيربروك. فوالا جو سورتير. جايز رجعت للسونتر فيل. Et d'abord, on train de sushi. Et voilà. Donc c'est un restaurant chinois. Choix de le riz, ben les benines, la chérif chouaro. Bref, voilà, j'ai mangé d'abord argent. Je fais un tour, je découvre. هادشي يستاهل 8 شهرين يستاهل بزاف.
Alors, il y a l'université de la Concordia. Alors, elle est immense. J'adore la décoration. C'est trop beau. Alors, regardez-moi ça. Alors, je vais vous dire comme tout à l'heure, qu'il y a les terrasses, des cafés. Sympa. Alors, avec le dessin, معروف بزاف هنا. Guys, والله ما بقيتش عرفت اليوم اين نهار. المهم alors aujourd'hui je me suis réveillée, j'ai pris mon petit déjeuner et bien sûr فين هذا غتجاوبوا دابا الميترو. Aujourd'hui تحت il fait super chaud quand même, donc je pense que je vais aller nager et aller chez le centre-ville. Je vais aller voir des amis et tout ça et voilà, on s'amuse comme on peut. Bref, j'ai levé, je vais à la piscine. Voilà, je suis arrivée. Aïe, je suis trop chaud, trop chaud. Voilà, donc je vais me la piscine dans le parc. Oui, on a pas le parc, il y a des fleurs et tout ça. Maintenant, là il y a la piscine, elle est juste là. هيا لا بيسين خصني نضرب الدورة باش ندور اي فوالا فاينالي نسرح لا سيرفيت ici نبغي ننام. بون غاي سي بون عرفتي عملت واحد العومة والله تبردت فريمون. Et puis d'abord j'ai changé mes vêtements, petit vestiaire, لبست etc. المهم انا راجعة دابا لا ستاسيون دو ميترو وكي غنشوفو. دونك فوالا هذا musée de Sherbrooke. Bref هادي لا rue de Sherbrooke. هوب غو جايز. دونك المهم مشيت لا بيسين. هيا معايا هنا. اوه توحشناك في لي فلوغ في الفلوغ زعما. دابا المهم دوش لبسنا اوف ناموس. دابا خارجين on va aller dîner quelque part. بغينا نديرو لا غروند رو ديال اللي في الفيديو بور. فوالا هذا هو البروغرام ديال لا سواري. المهم حنا وصلنا. شنو شوفوا لا فيو. غنسبقو لا رو هي الاولى وعاد نمشيو للريستو. regarde que l'écran fait un truc. Et regardez-moi la route l'île sur les couleurs qu'on a fait. Magnifique. Et voilà, les tickets, c'est à 22 حاجة. أنا خديت في التليفون، أنا خديت شو هكا. Et دابا كنتسناو في لاكو. باش نطلعو. جي هاد. كيفاش ساد ستوري وصل فينا هنا ويقول لنا بروشان تور. المهم حنا كنتسناو. اوكي حنا طالعين. ايوه والله سي كليماتيزي. Et voilà حنا طلعنا. سي
C'est trop cool. شكلك كتبان مونريال. واو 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 franchement c'est magnifique. طلعنا بوحدنا par chance. قدرنا نوقفو. Regardez de l'autre côté. Oh waouh, c'est magnifique, vraiment. انتهت الرحلة، إلى اللقاء. افتح يا سمسم. Ah, c'était super cool, franchement. Thank you. Oh, c'était super bien. Donc voilà guys, Céline à la grande roue, c'était top, vraiment. Nikahana. Et puis d'abord en fait نمشيو لواحد الكافي بان لينا juste à côté. C'est mieux parce que ما بقاش لنا وقت بزاف باش نمشيو لهاديك البلاصه اللي كنا بغينا نمشيو ليها. كيزدو مع 11 et d'abord il est déjà 10h moins 10. Voilà. Voilà هو داك لو كافي اللي بغينا نمشيو ليه. دونك حنا غاديين. Guys, on vient de sortir du resto café pub libreto. Moi, pour spécifier un petit truc, le mojito c'était un mojito sans alcool. Parce que, à ce qui paraît, le verre, que je fais chez Haja, mais wallah, c'est un mojito sans alcool. Vraiment, bien sûr. Donc, si c'est haram, on ne boit pas. Oui. Guys, خرجنا نتعشاو في واحد لا تيراس هنا à côté du vieux-port. Sympa, je vais vous montrer. Hello guys. Alors, اليوم بقى ليا attendez. بقى ليا غير غدا في مونريال. Donc اليوم c'est l'avant-dernière journée ici à Montréal. Et puis voilà, donc le bus et tout ça. هنا تلحق عليا plus tard. دابا انا غادي نمشي للسونتر فيل. Donc sûrement غنمشيو لشي بلاصه. Et مازال ما عرفتش بالضبط l'endroit. Bref. Et la vérité ما كرهتش باسكو هنا في mon anniversaire قرب et ما غاديش نقدر نكون معاها. Et je veux bien lui faire genre المهم يا اما على حساب واش ديك البلاصه نمشيو عندهم لي غاتو ولا جوست ان ديسير في اون بوجي. المهم ان بيتي جيست وصافي. المهم on verra bien. Finally الغيب اللي بغينا ندير ليه بريس اميغوس. يا ربي يكون باقي حال زعما ما نسيتش ما نشرا. Alors voilà ce qu'on a pris. Hop. Hop. By the way, c'est un restaurant mexicain.
Hey guys, هلا زي فلوجينج من البارح مرة ملي خرجنا من الريستورون اي دابا اليوم بغيت نلبس غنمشيو عند زامين نشوفهم يتصل نجمعو. Regardez, le lac, il est immense. Trop beau. Regardez les poissons. C'est trop bien. Oh, لونهم واعر. Oui, trop. Chinatown. المهم سو جايز مشينا كلينا مع لي زامي خرجنا عاوتاني كلينا دي كريب اي تو سا اي بي دابا جيت لواحد السونتر جو فو لو مونطري جوف نمشي ديزولي قطعت باسكو كان خصني ندير الماسك الوغ قلت لكم هاد السونتر جا في بلاص دي زار انا جو فو مونطري. So guys, encore une fois, كنت كنمونتي la vidéo et je me suis rendu compte que j'ai pas clôturé le vlog. Donc voilà, j'espère vraiment que j'ai comme le vlog de Montréal. J'espère que j'ai partagé avec vous chez Blaise les trucs je me suis allée sur Montréal si j'ai envie de vous visiter le coin. Voilà, donc pour les gens qui ont l'une de mes vidéos, je vous invite à vous abonner, activer la cloche de notification, encouragez-moi avec des likes, des beaux commentaires. Je vous aime beaucoup et je vous fais de gros bisous et je vous dis à une autre vidéo.